Karbi Anglong Women Justice Forum Bukajan District Committee tumpen methanga sai hemalong International Women Day Katalondo. Theripo ni pioneer cap arni chukela sangtilang solong Karbi Anglong Women Justice Forum Bukajan District Committee tumpen Fight for Women Quality Dignity Freedom Party PMC International Women Day methanga sai hemalong Katalondo. Bangso Katalon along Kachupapon Alusiaman Pen Dipu Government College along Professor Miss Maggie Katar Pilapen Chukela OC Jagadis Deka Chukela Police Station Amay Pulison Timongatum Chitongdo International Women Day Katalon Amay along Miss Maggie Katar Pihin Pen Sorlo Atum Kingkam Kachi Jornang Jilapen Sorlo Atum Hem along Kiklem Kedam Nang Jia Side Anparta Kuson si Hampang along Kapa Messenger Pan Kiklem Kedam Nang Jima Hey alam Kachiton Dunara Tumapan Tan Piklarpong Bangso me long ong dung long arada tumapan lapen ki ong dung sorlo tum kachito dun peten kapichun long apot Karbing long Women Justice Forum mai pi sangpi Malika Kupi sangpi Pudang Terangpi lapen ari sangho tumpen kachuru pajerpon chuki lapen Philippiso report Tiken News Pinida chuki long Karbi Anglong Women's Justice Forum hipen kibipon International Women's Day Katalon along kachetong dun long pod nga rong pi lapen Women's Day pulotang te suarlo to phat panongar ni kasi labang suar ni kupiat hesi kibipon lo Katalon pon lo pulotang te kake kalang lo sopen suarlo to bong aprang mate ang bong lo kibipon mate kethak pon ketheglong lok pena posi labang suar ni kibipon pule pudeta chok kasi labang so Katalon ke ningkan parukre sarkem rakke apam heta ninje pon lo labang so ningkan pensi kibipon Katalon pon la si piniar ni antai ditu aningkan ranta Katalon dun la pen piniar ni tu labang so Katalon dun ke iningarong lo itum ka Charlie pon ang jadin tadi elang pusin tum jasame ke chathan pon itum suarlo tum eja kongdo la pen jasamet Karbi ham phang ke suarlo la pen so phan ke thak pon la puson ke prek la pu theglong dunde pusin ni ke thegam lo kumarne hemalong ko pini ke claim pon la ke nil dum chini dunde sitame Karbi khai la pen ham phang long ke suarlo tum phan ta adim klom pek pami la sila bang so adim klom pek pami long ilitum kado ka sitame ining ka rong pen la kado ka be ka masayang den sitame claim pon pamelo na kengkam se jordan na lapin itum sorlo to ban jasamet ki thir thip di hamphang kapaman pon thaijia phan itum phan labang so jakong ki pialong initum sitamet thir thip pen kingkam che jorlon lo nang posil tum chathan pon lo lapen ehem pen ke chenglo ang tan sitame tum ke claim ke dam sitame mesen isu phan sitame a ov phan ke messenji phan sini tum ke chathan pon jasamet la hello pini ke tum ka chingrum pon lapen la so ka chingrum lo jasamet equality lapen equality lapen equity purutang te so lapen suarlo long thang ka chak ke prek ave pinpen labang so di maklong setami itum kai ke pha setami kengkam che jor pon rapet lo nang pusini itum labang so mai pen setami putha pachini pon thulo lapen Karbi Anglong Women's Justice Forum pe labang so jai mai puthot ki bi pon thu son thak si kaprek ka song tunta piniar ni labang so arni Katalon pondo lasila ka do ka Katalon pon rapet lo abang putina pa setami ning aklong pensi ka churo pen puthot itum klemra perlo nang suarlo tum an setami eklai vet pen itum pakhang pon lo nang akimi kupima lahle itum hamphang ehem tu na pha setami itum kengkam se jor pon lo nang puseni puthot chuning ripon thulo churo lo kala ke claim vek aseng ding claim ke ladak professor harna ke do lapen procession ke do lapen memorandum ki pidam that kirunia long procession ke do lapen dipulong dharna ke do niliphan memorandum na ke pi dongka sar kuro philong memorandum pi lapen areng ke sobek hola tung manke idum chingki je than pensi kaita ko nilinon ni phai crazy alang to man official nil tum hang alang to man official hang agency lapen ke KNCA lapen KSA Jameson timung tuma group hanili official baji crazy sinili chembaralo lahai koson sika pichunjima la PGR pen chenglo la pen ke autonomous seram abumen pen chenglo koson si hemprek pen chenglo ka pichunjima lahai apu thakta alang tum memorandum nang piak tek pen itum koson si kaching bai ching saima kargelo autonomous council mili official leta lang bukan pajil pen jingki je than men sejar kamla chunjima nar juje pen councilor athengno dharna ke do pini ali duima pini living example Manipur along jadak Manipuri pen la pen kukietum maite pen kukietum acho hong pini nandeng samselang nikan si parelo
Kuana thousand crores ne da ke loss. Muni da phai ke thi suri sita sose. Naneng samunela. Latong inu ba ni tum kirima. Lason abang kini li claim Karbi Anglong Monsan do nanji. Monsan do lo pulote kacing thura sayang deng tu. Kecok cil tu ba platform do chupe keng na. Kalau so chupe keng na. Bini pulang te alang tum ni tum han clear vision han Arjuno. Akola sarthi bangcho asupo la pen ke sarthi bangcho ala hemasol bodi nanji. Amun pi ala biren bangcho pen maluti tisupi. Hala tum men ke iem me chengki boilo. Jethan boilo. Jethan boy sin ni tum ke son force aver po la si election na PC claim po. O chok sar na tu election na pile claim na chok lo. Hala tum ke along le binonga hem po tum men ke Karbi Autonomous Council iem Momor Singh tiso ke hai bang chengki boilo. Sida hola komane political jongjunga like NGF tum ke da dharna nang dui council lo BJR along le putha. Lasi nili doti ke bangke lason konsilolong jingwai pin pen lam sampen jingwai pin alang tum ke ther ke hapen lason si ke claim asai ndeng claim mom lo pulong de la bangke nili ke la so asai ndeng bangke claim nong le jingwai nang jingsai nang jingki je than nang la so asai ndeng ke chobi aku ke jingki je than men si chobi autonomous state nili pulumati itu minuet MP 700 plus MP do Lok Sabha Rajya Sabha Hala Lok Sabha Rajya Sabha pangrum pet 700 plus MP do la so autonomous state bill ponji te cabinet decision enangji cabinet decision and as president of India bang ke SN pinangla la si speaker bang ke business of lease along thapon po Lok Sabha long debate te la phie bang ke Lok Sabha long ke autonomous state bill bang pass po the da ke ruling government tum si cabinet ateng pen governor president of India SN ki peteng ben si bill ke pon loge pass vek po Lok Sabha pass de pe na pita ko Rajya Sabha pass nangla Rajya Sabha pass de pe na si Lok Sabha Rajya Sabha pass de ban si ile dum da article 244 ke no di India na constitution no geto do sita lada bange lake political decision lake nilimithan lake nilige supreme court long case people autonomous state puta Supreme Court long case pidana ye constitution long do ko buka apole people to autonomous state long de ke amasi hoda top 5 Supreme Court lawyer bani cingki si Karbi Bhona ameneja apan si pesong kathar basi appointment pian lo peon si betai hi ka cingki ta ala jaka fee si 2,50,000 ta drop in si pina PC 5 lakhs pen cingki lo fee bange lake political decision Ada constitution lo ketok do maybe pu labanke must be pugali lasi must be pugali lake maybe puchana maybe pulong da lake political decision is the final decision lasi inur bange tum political alle ke ong je pak ani seta ning je paragraph 2 pen sub paragraph 7 paragraph 2 pen sub paragraph 7 paragraph 2 pen sub paragraph 7 ala je council song claim Council sor ke lada ke laso separate electoral rules ka tiar je niliam se waida transfer pen pachini loken council ke netum laso PIL ke CPF teng pe ni tu a committee seng lo a committee chairman ke Mor Singh team a committee member secretary ke Alvin Teron lo da ke Dr. Joyturong pi pen chenglo Dr. Mansing Long pi pen chenglo Dr. Dhorom Singh Teron pen chenglo Dr. Robinson Teron University di Fu campus a professor lo ni kalilo la pen ke ala barda rong phar pen chenglo Nubin Terang pen chenglo ex principal Sarthi rong hi pen chenglo hi arang chewoya lo hitina rong pi alang kum sa committee seng si ne latum chingwai lo jalo guten to depan hek to book nang submit lo la so teng ben isi resolution en lo isi date pen ke ko nili session long pass lo session long cheparai date pen apike governor long pathai det governor of the article 164 teng pen je council of minister addition si neke je claim ji ade nitum ke governor ke lake autonomous council ya guardian chona governor ban hukum ki piu na bangke lake state government lasi pada hil serialom alopili dam ala so minister ban sumrong hang ke hailo along tabe file nang le lo kusi than nili sumrong hang ke hai pada juning nilang lo so la so pon nang e fu de lo ti
nil tum beda la suyo Amor Singh tisona na candidate lo lapen ke ako em lo lapen ke ako Lumsing tero Richard Tok bi Kachirong pipi baido nil tum dam lo je nang approve no approve as per EC decision and issue accordingly bullet nang tok jano governor banpu bang claim ke deke ame thaka chat mit lo rotom terang lapen ke hola lead song nunda dol ke sumro hang lo chingwai ke ni hola elara pan commissioner pan pothai ja law department or pothai ja vigen tin tu manai koi kilo la itum ke PIL ke sipiate ke tum claim lo lage lasi lason council sol claim ke det tuliram lo hang claim ke det laso karbiang long rap kan pamang neng 1986 ta movement asono ke nilikai da puelo repeat nang nelo karbi jan na mo sika chi chok chi thei ke hang ke karbiang long phansi hemprek ke hang karbia khai phansi ke hang kaliuma dadnia karbi phansi ke hang pi karbiang long rap phansi ke hang ingke karbi jan sika chi chok ke thei karbi jan sika chu boycott karbi jan si hemrit ke chi free karbi jan sika chi chok ke apran ke dam nang dolo la so pio thei nidum karbi lo ka charlia song nidum kam claim rapet Amor Singh disok kaya gala karbi lo charlia song inglong for president lo Bubon Sondro rong hangala ke general secretary lo kon rong pi dhiren rong pi Surya Jam central committee tum akering kereng amasi hala sorge apran enter lo karbi jam jano lata lasi 1986 ka son I am break ke hang ke tum repeat nang nelo kuni likai da pura lo hem break ta tum hang nang development account na claim nang hem break ke hang kule chiputora hem break pen ke laso hem break hang pen ke political ali enang nele yokta nilinang to media hoi pen sekali ke lo autonomous state amu ke longjia phan pen ke na tum ke joga political party tame lake laso bang ke laso ali bang ju enang nele hem break men pen ke ni phan bud nang jong no kunang nelo study li puera son si hem break ke li tum hang bom na development account na claim bom na laben team gar benglong ta hem break ke hang nun bom ji sida hem break hang pen ni tum ke ing samjin na sang ji ing samjin men sang ji ka chu bhong cha horum ben li hele kaman ben kali ka ching ki ge chathan ka convince ben si hem break ta pelong ji ako hem break long le tik ni tum team gar benglong ke sang si kap ching wai ching sai ben si ka ching ki ge chathan ben si hem break ta pelong ni la ben jara sai ang deng ta me la bijar biar ta be ching ki chathan ben si pachun nang ji ka chu bhong ka juri ben kali la sinang tu media hoi pen nilina chuning ri lo la son asayang dengke karbiang long arat ke doan ma chuning ri lo la son asayang deng mangai claim ke janang il tu monsan si to nang monsan do lok lom ta kapre ka ching thura sayang deng ta tu claim pono ko la chal acha sar the lang ma de to sar the khang cho along leke 7 March ni se eviction ko si yang Singh so la so kali 7 la si ma ta ni clear so na sar the pangcho long leke ni phai troxy atumi bini ke nam ke bum atumi si eviction ko ko eviction se ta ni si ni well na interest ko pini ma thara mo na tu na chini je se 7 ani eviction ko kulo ni tum police requisition nang di ada ka thangai dam pa police requisition SP pan itu consultant yellow tak ia ta police tum nang pinun de dat lake election dokok election office ni tum nang pidi pusi la si election de tin tum thanglei bek choklo bu clear lo choklo ke